Langeni ilanga laselengi umbutho kaMbikazi ngoba umuntu ongcathwa akalahlwa. Ndihamba indodwa, ndihamba noMabandla kaQunda, ndihamba noNomandla kaDongo, ndihamba noGuqa kaNdlela, ndihamba noButsolo bentongo, ubukhali bezembe, ndihamba neekumkani, ndihamba neenkosi. Kaloku njengoba ndisitsho ndiphakamisa nina baphezu kweentaba zaseLisuthu, mabhele amaruapula hlokomani. Kaloku nanapha eMozambique amabhele kaChabangu siyakhahlela, siyanqula kaloku kulo mabhele aseZimbabwe, Eswatini kwaNdebele. Sitsho uba sesifikile kaloku phezu kwentaba selenge, siphakamisa loo nkosi mahlaphahlapha. Siyanqula kaloku bantu abadala, siyacamakusha xa sibulisa loo mazimzim kuyo loo migede yaselenge. Namkelekile kaloku lo mzi wenkcubeko yesintu. Namhlanje is the 19th of August 2020, nguLosithathu. Lolu suku kaloku esesincokole khona ngamayeza, siphatha khona iingcambu, siphatha amagqabi namaxolo. Namhlanje siphethe amafutha. Wena oqala usijoyina, don't forget to subscribe and hit that notification ukwenzela ukuba ungabi saphoswa zezinye zawuthi zibe ziyalandela kulo elikhaya. Namhlanje nje basisitsho uba siphethe amafutha, nje siphethe amafutha eSandawana ngomcimbi onzima ke lona ke bantu abahle, lo mafutha eSandawana. This is where dreams are made. Abantu amaphupha abo kaloku lapha kweSandawana, kuthiwa noba ungafumana izipho awuthathe elifutha leliSandawana liyokubeka kude uthi ube nemali. Batsho ke abantu beSandawana, sathi ke nje banisazi ukuba into xa sithi sizawuyenza siyingena nzulu, siyiphande, sikhangele, sibuze, sibuye siphethe loo nto ke sikwazileyo ukuza nayo. Namhlanje ke sijikelezile ke abantu abahle, siphanda ngaso esi Sandawana. I must say ukubana if there's one research eyasityela ixesha ukuzotsho ngoku, yayiyintindili. Intindili yabasha abanye abantu bequmbile kwabanye abantu, kwafumanisa ukuba le nto bebeyazi intindili yiyo ithe kanti asiyiyo. Babeke abantu ukubone le nto, when you have to change what you knew for all these many years, uxelela uba hayi laa nto ubulokhu uyazi asiyiyo, masiyakuqumbisa loo nto. Namhlanje nje basiphethe iSandawana, this is also another topic esithathe ixesha elide ukuyiphanda. Uzawuthi ke xa sewusiva ekugqibeleni uzawuva ukuba siphume nantoni. Yintoni ke iSandawana esikucaba senza ezi zimanga zingaka esicakuba ukuba ufumene izipho ungatsho ube yimillionaire? Iya ngokuba ke mntanomhle ukubana ngubani ombuzayo ukuba yintoni iSandawana. Ixesha elininzi ukuyajonga apha koFacebook, iSandawana esi xa uboniswa iifoto zaso uboniswa iphangolini. Funeka sibuzane ukuba kutheni le phangolini iphele isiSandawana nje, okanye ngaba le phangolini siSandawana na. But the background ithi iphangolini ithi zi-8 iindidi zephangolini emhlabeni. 4 of them ziseChina, 4 zilapha eAfrika. AmaChina ke nje basiwazi, athi xa seyileqa into awadlali ayayileqa. Ayileqile ke iphangolini amaChina. Kwacaba le phangolini yaseChina is on the verge of extinction. Kwanyanzeleka kuba urhulumente welalizwe makeze nemiqathango yenze uba le phangolini bangayigqibi. Bathe kuba beyifuna, beyithanda le phangolini, beyiqhelile, bathi mabatsibe iChina beze apha eAfrika bazoxhesha ezi zifo zalapha. Ngokungenani ke bazamile uxhesha ke, kodwa nangona bengakwazanga uyigqiba yonke iphangolini, bayizamile ke mntanomhle. Yintoni le ingaka eChina nephangolini? AmaChina apha kwiphangolini awasebenzisi mafutha, ikakhulu bazawufuna laa nyama because is a delicacy, kodwa yona nto bayisebenzisayo kwiphangolini zii-scales. If uyayijonga ke iphangolini ine-scales, is the only mammal in the world onothi ucimba ingathi yi-reptile kuba inezaa scales. Ezi scales ke benza into eninzi, asikwazi uyibiza yonke le nto bayenza ngazo ezaa scales, kodwa yona nto ibalulekileyo bayayisebenzisa le nto ezi scales ephangolini to unblock ii-clots,
amahlwili lana egazini ukwenzela ubana le nto thina sizawuyenza ngedisprin, warfarin, heparin, kwenza uba amahlwili lana adissolve. Bona basebenzisa ipangolin, basebenzisa le pangolin to promote blood circulation. Baphinde benze iipilisi kwangale pangolin ezinceda iingxaki ezininzi zabantu abangoomama, into ekuthiwa zii-gynecological problems. Baphinde ke abantu basechina le pangolin bayisebenzise kuwe wena mntu othi ufuna intshontsho, ufuna ukhulelwa. Ininzi ke into eyenziwa yile pangolin, njengoba sitshile uba sizuyigqiba. Bangaphele lapho bayenza iwayini, pangolin wine. Nalapha ke Afrika njengoba sisithi sinayo nje le pangolin, ininzi nalapha into enziwayo kule pangolin, particularly ku-West Africa njengoma-Nigeria, ukuthe njalo yotsho koma-Sierra Leone yasetyenziswa le nto ikakhulu, is a bush meat. Isingelwe ipangolin, ityiwe, is a bush meat. Kanti ke njengoba siye sathi ukubana ke kwacaba xa kuphela ipangolin yasechina, ama-Chinese eAfrica, the Africans ziye zabona uba nantsi indlela ekhawulezileyo yokwenza imali kunale ndlela ebesiyisebenzisa ngayo ipangolin. Bahamba bozingela ke ipangolin kuthengiselwe abantu basechina. But before into yasechina, mhlawumbi even after, ama-Afrika ayayisebenzisa ke yona ipangolin beyond what ama-China use ipangolin for. Inceda into ezininzi, izibale nezi ama-China zenza yona. Banyanga iingxaki zesisu, banyanga iingxaki zomntu othi unestroke, bakunyange wena mntu othi uyathakathwa, wena mntu othi ndimkelwa ziingqondo, nanku umntu emkelwa ziingqondo, nyangwe ngepangolin. Nantsi imivusankunzi, wena mntu othi uyaxhuzula, wena mntu othi ndifuna ukukhuseleka kwiibhuleti, hayi mna ndiyamongoza, hayi mna nengxaki yokhohlela. Ninzi ke le nto abayenza ngepangolin. However, kwafumanisa ukubana in many African countries, unlike eChina, abantu baseAfrika bayisebenzisa ipangolin as isilwanyana sokuzisa intlahla, amathamsanqa. Ithe ke xa ufumanisa uba le pangolin kukhona loo nto ukumila kunjalo yentlahla, yaba yenye yezinto ke African countries eziye zayifunela yona ipangolin. Ifa ninayo kwelenu ilizwe, nizayithenga kubantu abasuka kuloo mazwe ukwenzela ukubana nenze loo mayeza entlahla. It was because of that into yenza uba ipangolin lena iphela ubana iyi-substitute yesandawana. Here comes a question. If ipangolin iyi-substitute yesandawana, kanti yintoni isandawana? Sitshilo ke ukubana kuya ngokubana ngubani ombuzayo ukuba yintoni isandawana. Ubudibana nomnye uzawuxelela ukuba isandawana sisilwanyana eside safana nomntu, ingathi bumntu le nto, iyoyikeka, ijongeki le nto, xa ibila umbilo wayo uligazi, xa ihamba le nto ishiya amachokoza egazi. Omnye athi sisilwanyana esifumaneka kude, sinqabile, asibanjwa noba ngubani, kufuneka uyimele, uyilungele imeko yokuyobamba isandawana. Omnye akuxelela ukuba esi silwanyana ukuba awulungelananga nokuba ubonane naso, kwa ukujongana naso nje ungafa. Hamba kuyofunda koFacebook uve the legend, the myths and the mystery around ipangolin. Omnye uxela uba hayi esi silwanyana sifumaneka eMalawi, funeka uhambe uye eMalawi uyofumana ipangolin. Omnye athi isandawana. Omnye athi hayi eMozambique, hayi suke eMozambique, siseZimbabwe. It is this elusive nature ke yesandawana esenza ukuba sibe yile legend. Apha ke kuFacebook uzawudibana nendoda isithi nasi isandawana ndiyasithengisa yi-40,000. Omnye umvesithi ndinawo amafutha esandawane phayana kum ayi-5,000, ihafu yekomityi. What is interesting ke mntana omhle kuyo yonke le nto yinto yokubana soze umbone umntu okunika ifoto yaso esi sandawana. Uzawuva nje kuthethwa kuthiwa ndi-inbox, funeka uyazi ubufikile kapho ubhalele khona komayezeni. Thina ke esiwe trying to get hold of esi sandawana, one of izinto esizenzileyo was to scour ii-websites. Kwezi websites we found not less than 40 websites ezithetha ngesandawana, ezi-advertiser the sandawana oil. However, we noticed a pattern ukuthi i-content yezi websites is the same.
what is promised is the same. English, including mistakes ze-grammar, are the same. Then we concluded ukuthi no man, lento lena ubungayiqwalasela. This is more or less abantu abanye abarana ezi websites. Some of them are hosted e-United States, ezinye are hosted e-UK, ezinye zihostwe apha. All of them, their cell numbers are South African. Sajikeleza sabona uba akho nto itsitsayo, wabe umbuzo usamile ukuba yintoni isandawana. Sithe ke xa sesingena ke ngosathi makhe sikhangele apha ko-Facebook, go as far back, look at all the groups ezidiscussa isandawana, look at bonke abantu abenza ii-claims ngesandawana. What became i-general consensus? Yinto ethi isandawana esi yinto engathi iyimpuku, what we'll call a shrew. Ubuyayibona i-shrew njengoba iyile nto ingathi impuku, nesize yayo iyila size yempuku. So having got information about le nto ibumpuku, we then went back to search rodents, looked at the entire rodent family. We looked at amazwe la achaziweyo njengoMalawi, Mozambique, Zimbabwe. Sikhangela ii-rodents zaloo mazwe, mhlawumbi singayifumana le nto isisandawana. Sibethe kwaqhumuthuli ke mntanomhle, sabuya nembandesikhova. All we can tell you okwangoku ukubana the only thing we have, the only thing we know ngamafutha esisandawana ukuba abomvu. Then we went back to check ukuthi yeyiphi imammal in the world enamafutha abomvu, because in the rodent family asikhange siyifumane le nto ibumpuku inamafutha abomvu. Siphindile ke kujikelezeni asabuya nanto kuba kaloku ayikho imammal enamafutha abomvu. We are not saying asinoba khona esisandawana namafutha aso abomvu, but we could not find imammal enamafutha abomvu. Xa sesibuya ke sincamile, sidiniwe, soyisakele nakokukhangela, safumanisa abantu bayathwala ngesandawana. Abantu bayazenza imali ngesandawana, bayafunga abantu ngesandawana. Siyabathatha siyababeka endaweni abantu isandawana, sikhona ezivenkileni, 10 rand. Aku-2 komnyathi soze sibe yi-10 rand imali yesandawana ingapha kwale 10 rand. Okwakaloku nje basingekayazi uba lithini elibali. Sithi nawe ke mntanomhle khawukujikeleze, uthi uba uzile nezakho iimpendulo ugibisela apha elubala kaloku kwenzela uba omnye afunde komnye. Apha emabheleni sijikelezile ke, akukho nto sibuye nayo ngaso isandawana ngaphandle kwale sikunika yona. Siyacengana ke sithi nawe xa unento ibhaqileyo khawusiphathele, usinkinkishele ukwenzela uba nathi sifumane egameni lakho. Okwakaloku njehambe uyosifunela isandawana ube sisityebi mntanomhle. Sithi kwezo zihlwele xa zikukhapha makube chosi kuzo kube hele camagu.